Nunatta karsia ukioq manna 76 millioner koruunit missaanik amigartooruteqarnissaa missingersuutigineqalereerpoq. Aappaagumillu tassa 2016-imiit ukiuni aggersuni ukiumut minnerpaamik 50 millioner koruuninik sipaarniartoqartalissalluni. Inuugujoq marlunngornermi marsip qulinganni Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Kalaaleq Nanortalimmiit kingoqqisoq Vilhelm Amundsen 64-inik ukioqarluni februaarip 17-ianni uummaminik unittoorluni Aalborgimi toquvoq. Ilaqutaasullu tamatuminnga kalerrinneqarsimanngillat. Aatsaallu marsip sisamaani tassa ullut 15-it qaangiummata Vilhelm Amundsen ilisaalermat ilaqutaasut Facebookikkut paasisaqarfigaat soorunami tupassimaqaat. Vilhelm Amundseniugaluaq Nanortalimmi nukaqarlunilu ilaqutaqarpoq. Angaasarivara, anaanarmi illerigami angaasarivara. Susoqarneranik pasitsakkiartulersimapput. Ajagasianeq suliffinnut tusarsimasoralugu Vilhelm qanoq isisimanersoq. Danmarkimiit kammalaataat nunaqqaterput sianerfigisimagami. Susoqarsimanerani paasisaqarpiaavinnginnatta kisianni imatut malinnarluni susoqartoq, ajortoqartoq, immaqa toqusimasinnaasoq. Facebookikkut saqqummiussisaqarmat aatsaat toqusimasoq uppernarsiartulersimavaat. Sapaatip akunneri qaangiutilersoq taamaallaat tusarparput. Facebookikkut oqartoqarsimasoq nunaqqatitta qangali Danmarkimi nuunnikoq. Uggorigaa Vilhelmi aqagu ilisaalersoq ilagisinnaannginnerarlugu. Taava tassinaatigut aatsaat tusakanneratsigu imannak uppernarsipajaarlugu kisianni nalullugu. Ilisisoqarnissaanut aqaguttoq aatsaat iluamik uppernarsisinnaasimavaat. Tusarparput aqaguani, tassamiinneq aqaguani ilisaalersoq. Ila tupannarneq, tassanngaannarneq. Nuka maani miaqateq paasisimasaqavinnani ila erloqinartorsiaqaagut. Pisorlu naammassisutut isigalugu ilaqutaasut arlaannut ingerlatitseqqiisimanngillat. Tassa pisimasaq qaangiupput ingerlatitseqqinngilagut paasigatsigu ilisaalersoq. Tassa akueriinnarparput ilisaalersimaguakkullu. Aalborgimi politeeqarfik napparsimavillu ilaqutaasunut kalerriisimanngimmat Danmarkimi tusagassiuutitigut soqutigineqarnera malunnartoq Aalborgimi Kalaallit Peqatigiiffianni ikinngutigiinni siulittaasoq Rimdal Thorup Høegh Qanoruumut oqarpoq. Aningaasanut inatsisissanut 2015-imut siunnersuut Inatsisartuni ullumi siullermeerneqaannaqaaq. Nunatta aningaasaqarnera tatisimaneqarpoq amigartooruteqarlunilu. Amigartooruteqarlunilu. Aningaasarsiornerullu siumut saatsinneqarnissaa naalakkersuisooqatigiit siunnerfigisaasa ilagigaluarpaat. Taamaattoq maannamut nunatta karsia 2015-imi 76 millioner koruuninik amigartooruteqartussanngornera missiliorneqareerpoq. Amigartoorutillu aappaagumiit malunnaatilimmik suli amerleriassapput. Pituffimmut tunngatillugu isertitat ikilippata 100 millionit koruunit pallillugit annaasaqaataanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasatigullu amigartooruteqarneq siumut saatsinniarlugu naalakkersuisooqatigiit ukioq mannamiit 2018-ip tungaanut allaffissornermut ingerlatsinermullu 50 millioner koruunit sipaartalerumavaat. Suleqaterpullu Pikki B. Kleist Inatsisartut ataatsimiinneranni malinnaasoq attaveqarfigissavarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2015-imoortoq ullumi siullermeerneqarmat qanoq ingerlasoqarpa? Tassa ullumikkut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2015-imoortoq siullermeerlugu oqaluuserineqarpoq. Una oqaluuserineqartoq quppernernik 600-nik qupperneqarpoq ullumikkullu partiit tamarmik saqqummiillutik. Saqqummiinermi ilaatigut amigartoorutaasussat 76 million koruuniusussat sipaarniutissallu ilaatigut 50 million koruuniusussat ilaatigut oqaluuserineqarput. Maanilu nikorfaqatigaakka Inuit Ataqatigiinni siulittaasoq Sara, 76 million koruunit amigartoorutaanissaat amerlanerusinnaanerat ernumassutigaarsi sooruna? Aap, uani inatsisissatut siunnersuummi takusinnaavarput isertitassatut assigiinngitsut tikkuarneqarsimasut, ilaatigut akitsuutit. Taakkulu ukiumi 2014-imi erseqqissumik takuarput qanoq ernumanartigisinnaanersut ilumut isissanersut. Taamaammat 76 millionimik amigartooruteqarnissamik missingersuusiorsimaneq imminut ajorinngikkaluarlugu apeqquserparput piviusorsiortumik naatsorsuineq tassani ingerlanneqarsimanersoq. Pissangagivarpullu takussallugu kisitsisit qanorpiaq isikkoqarniarnersut sulimi itisiliisumik Naalakkersuisuniit saqqummiussuseqannginnami. Anda Uldum, tassa ullumikkut saqqummiineruvoq, kisianni ataatsimut isigalugu inuiaqatigiit aningaasameernerat avataaniit isigineqartorujussuuvoq. Immaqa inuiaqatigiit qaqugu paasisinnaalissavaat amigartoorutit qasserpiaanersut? Tassami soorunalimi una siunnersuutitut 76 million koruuni taavarput. Massakkut Inatsisartut ataatsimiititaliaannut ingerlaqqipput tassanilu suliarineqassalluni aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Apeqqutaalluinnarpoq qanoq inerneqassanersoq pingajussaaneernerani 76 millioniussanersoq imaluunniit allamik kisitsimmik Inatsisartut siunnersuuteqassanersoq, taanna utaqqimaartariaqassuarput. Ernumatiginngilisiummi siorna assersuutigalugu paasineqariasaarpoq amigartoorutit 200 million sinnerlugit amigartooruteqartut. Taamaattoqaqqinnissaa ernumaginngilisiuk? Uanga ernumaginngilara taamaalisoqaqqinnissaa. Soorunami periarfissaajuaannarpoq pissutsit assigiinngitsut peqqutaallutik taamaalisoqaratarsinnaavoq, kisianni ernumatiginngilara. Aningaasameeraluarluta aningaasaliisarpugut allarpassuarnik, taamaammat ineriartortitsinissamut aamma aningaasaliivugut assigiinngitsutigut. Tassa aamma oqallinnermi pingaarnertut ilagivaa 50 million koruuninik ukiut tamaasa sipaartuartalissasoq. Tamanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit eqqarsarnartoqartipisiuk? 50 millioniinnaanngillat ukiumut sipaarutigineqarniartut, taakku tassaapput pisortaqarfinni Namminersorlutik Oqartussani sipaarutissat. Taassuma saniatigut aamma allarpassuit sipaarutigineqarniarput, aaqqissuusseqqinnerit soraarnermut, siaqarnermut, siusinaartumut soraarnermut, siaqarnermut. Taamaammat assiliaq tamakkiisoq uagut takoqqaarusupparput aammalu piviusorsiornerusumik kisitsisoqaqqaarnissaa, kisitsisillu nassaarineqaqqaarnissaa piumasaqaatigissavarput uani oqaloqatiginninnerini nanginnerini. Tassa maanngaanniit toqqaannarnitsinninngaanniit qujavugut. Aningaasanut inatsisissaq ukioq mannamut siunnersuut amigartooruteqaruni ajunngilaq. Sulinermi Inuussutissarsiuteqartut Kattuffianni siulittaasoq Jess G. Berthelsen naqissusiivoq. SIK-minngaanniit oqaatigiuarparput pingaarnerunngilaq aningaasanut inatsisissap sinneqartoornissaa. Nuna tamakkerlugu SIK agguaqatigiissillugu 5000 missaanik ilaasortaqarpoq. Aningaasanut inatsisissap 76 millioner koruuninik amigartooruteqartussatut siunnersuutigineqarnera SIK-mi ilaasortanut eqquinerlunnavianngitsoq Jess G. Berthelsenimit oqaatigineqarpoq. Uanga isumaqanngilanga ilaasortatsigut taanna ajortumik attuissasoq. Minnerunngitsumik ukiut pingasut qaangiuppata, imaluunniit ukiut sisamat qaangiuppata taamatut sinneqartoortussanngorlugit inissikkaanni. Suliffissaaleqinerup ajornartorsiutaajuarnera ilutigalugu inuit amerliartuinnartut Danmarkimut nuuttarnerat qanoq iliuuseqarfigineqartariaqalersoq SIK-p siulittaasuata oqariartuutigaa. Tupinnanngitsumillu amerligaluttuinnarput Danmarkimut maannakkut nuuttartut. Aamma kisitsisit takuneqarsinnaavoq, nunatsinni ikiliartorpugut. Taamaattumik isumaginninnermut tunngatillugu isumaqarpunga pitsanngorsaasoqartariaqartoq mikinngitsumik aammalu taassuma saniatigut tassa suliffinnut nutaanik pinngitsoorani pilersitsisoqartariaqarpoq nunatsinni. Nunap aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlalissappat suliffissanillu nutaanik pilersitsisoqassappat aatsitassarsiorneq aqqutissatut SIK-mit erseqqissaatigineqarpoq. Tassa Saaminnissaq qaqutigoortut Narsamiipput, Narsarsuarmi assorujorujussuaq pilerigineqartut. Taamaattumik aatsitassarsiorneq aallartilluinnartariaqarpoq suliffissaaleqineq annikilleriassappat. Tassunga. Okay, jamen. Una ilanngutassiaq qulaarpa sisamanngorpat aallakaatinneqarnissaanut ilanngutassiarineqarpoq. Siunissami Inatsisartunut ilaasortat inuussutissarsiutini soqutigisatik tamanut takusassanngorlugit nalunaarsorneqartalissapput. Taamaattoqanngippat partiinut tapiissutit annaaneqassapput. Politikerit aksiaateqarunik suliffeqarfimmilluunniit piginneqataagunik saqqummiunneqassaaq. Inatsisartut Siulittaasoqarfiat siunnersuisuusut taamak isumaqarput. Inatsisartunullu ilaasortat soqutigisatik saqqummiutinngikkunikit partiimut ilaasortaaffigisaminnut tapiissutit ilanngarneqartalissapput. Siunnersuut Naalakkersuisunit tapersersorneqanngilaq. Taakkummi isumaqarput partiit iluminni ilaasortaminnut paasissutissanik saqqummiussinissaminnut kaammattuippata pitsaanerussasoq. 19-inik ukiulik Telma Karlsdóttir Lyberth Qaqortuminngaanneersoq erinarsorluni unammiuaarnermi Iceland Got Talentimi semifinalimut annguppoq. Taamak erinarsortartoq taalliortartorlu Facebookimini ataasinngornermi unnukkut allappoq. Maanna ilisimatitsissutigisinnaanngorpara semifinalimut ingerlaqqikkama. Scenemi tusarnaartitsinermi annilaangasarninni anigorsimagamiuk assut inuttut ajugaanerusoq Telma januaarip naanerani KNR-imut oqaluttuarpoq. Sapaatiuppat martsip 15-ianni unamminerit aallakaatinneqassapput. SMS-ikkut taasooqarsinnaavoq aamma nunatsinnit taasooqarsinnaassaaq. Arnaq inuusuttoq Qaqortuminngaanneersoq affarmik kalaaliullunilu affarmik islandermiuvoq. Kræftertut amerliartornerat unitsittariaqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisuugallartoq Martha Lund Olsen ullaaq tusagassiortunik katersortitsinermini saqqummiussaasa ilaasa qulequtaraat. Qanoruumiillu peqataavugut. Ukiut sisamat iluanni, qinersiviup iluanni kommuni. Nappaatissuarmik eqqugaasartut ikilisinniarlugit pitsaaliuineq anguniarneqarpoq. Ukiumut taakkua kræftertut amerlisarput, taanna paasineqarnikuuvoq. Taavalu taakkua immikkut taamaattumik aningaasanik ilajuartunik. Kisianni annertunerusumik misissuisarnerit taakkua pitsanngorsaavigineqarput. Illuatungiliuttulli isumaqarput sulianik annerusunik malitseqartinneqartariaqartoq. Suliat malersuinnaavinneqartariaqarput aamma oqaatigineqariarluni kræftertut amerliartortut. Taanna oqareeraanni taamatut. Taava soorunami suliaq annertusineqartariaqarpoq. Kalaallit Nunaanni kræftilertartut ukiumut 200 missaanniittarput agguaqatigiissillugulu nappaatissuarmik eqqugaasut sisamanik amerlisarlutik. Kræftilu akiorniarlugu pilersaarutit ingerlallualereerput. Ukua immikkut kinguaariit genfejl taanna naapertorlugu ernumaatigineqartut aamma mammografi atorlugu misissorneqartalertussaapput. Aallaqqaammut takorluukkatsinni. Kræfti pinaveersaartinniarlugu pilersaarut illuatungiliuttut naalakkersuisuugallarnerminni saqqummiussimasaminnut assingutippaat. Taamaattorli aningaasatigut naapertuunnerusumik aaqqiisoqartariaqarsorineqarluni. Aningaasatigut pilersaarummi sulinermi aningaasat ikiliartornerit taakkua immaqa neriuppunga misissoqqinneqarumaartut. Ilumut piviusorsiortuunersut aningaasat taakku naammannersut. Innuttaasulli aamma nappaatissuaq pillugu pitsaaliuinermi peqqinnissaqarfiit neqeroorutaannik ilassinnilluarnerunissaat Martha Lund Olsenip oqaatigaa. Kræftimut akiuineq iluatsissappat pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasut aamma akisussaaffimmik tigusinissaat. Aamma suliat taamatut inissisimaneranut peqqutaavoq. Inatsisartut ataatsimiillualereerput. Aalisartullu amerlanerit raajanik qaleralinnillu nammineq pisassaateqartalernissaannut periarfissaqarsinnaanissaat aqagu oqallusiineqartussanngorpoq. Aalisarnerup inuussutissarsiutiginissaanut akuersissummik amigaateqarpoq. Ilungersunartorujussuusarpoq pisinnaarsiugaluarluni nammineerluni nammineq qaleralinniarsinnaanani. Maannali aalisartut aalisalerusuttullu assigalugit neriuutissaqalerpoq. Nunatsinni inuusuttut piumassusillit isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngimmata licensimik peqareersut utoqqaliartulersimasut inuusuttunik piumassusilinnik aalisarnermut malitseqartariaqarnerat oqarujuugaluarpoq. Isumalluarfigivara. Inatsisartunimi Naalakkersuisut misissuinissamik peqquneqarnissaat akuerineqassappat aalisartut killiligaanngitsumik pisassallit killilerneqaratarsinnaapput. Aalisartummi amerlanerusut namminneq pisassaateqarsinnaanerat siunertaavoq. Aalisarnermi inuutissarsiuteqartut nunatta sineriaani najugallit aammalu inuusuttut tassani periarfissinneqarnissaat. Nikolaj Jeremiassen Inatsisartuni siunnersuummik saqqummiussinissamut piareersaleruttorpoq. Nunatsinnilu aalisarneq kalaallinit ingerlanneqarluarsinnaasoq taanna isumaqarpoq. Sapinngisagut inuiaqatigiit namminneq ingerlattariaqarpaat. Taavalu uanga isumaga malillugu aalisarneq, piniarneq nunatsinni inuiaat namminneq ingerlassinnaavaat. Avataasiorlutik aalisartut immikkut pisassallit maanna arfiniliupput. Pisassalli agguataarneqarnerusariaqarsorineqarput. Taavalu uani siunertarisanni tassaavoq inuiaqatigiinni qangali kalaallit kulturia atorlugu aviffigeqatigiinneq aammalu inunnut amerlanerusunut atulersinneqarnissaat pisassat eqqarsaatigalugu taamatut siunnersuuteqarpoq. Tamannalu aalisartumit sikumi amuarnerata nalaani Qanoruumit attavigineqartumit isumaqatigineqarpoq. Attassiuarnissarput neriuutiginnarluinnarami siunissami. Soorlu massakkut aamma licensillit utoqqaliartorput. Inuusuttunillu malitseqartariaqarnerat pingaaruteqarluinnarpoq siunissami. Pisassat aalisartunit killiligaasumik pigineqartalernissaannut misissueqqusilluni siunnersuut maajip 28-ani aappassaaneerneqassaaq. Marlunngorpat tulliani Israelimi Inatsisartunut qinersisoqartussanngorpoq. Tamannali Palæstinamiunut nunaminni tiguagaasimasunuittunut isumalluarnartinneqanngilaq. Qinersinermi partiit talerperliit ilaat saamerliillu ilaat amerlaqatiginnik tapersersorteqarpasipput. Arabiamiut kattusseqatigiiffiat taagunneqarluartussatut ilimagineqarpoq. Taamaakkaluartoq tamatuma eqqissinneqarnissamik kinguneqarnissaa Palæstinamiunit Gazami najugalinnit upperiuminaappoq. إسرائيل بدل ما يتخبى في الملاجئ. Israelip naalagaaffiata siuttuusut oqarfigisariaqarpai sorsunneq naammalersoq. Illuatungeriillu tamatta eqqissinneqarnissaanik kissaateqartugut. Juutip naalagaaffiata ministeriuneq Netanyahu qineqqusaartullu allat oqarfigisariaqaraluarpaat eqqissinneqarnissaa kissaatigalugu. Argentinami qulimiguullip nakkarnerani ajunaartut qulit akornanni Frankrigimiut timersortartut tusaamasat pingasut ajunaaqataapput. Frankrigimi piviusulersaarummik TV-kkut isiginnaagassiortoqartillugu ajunaarneq pivoq. Qulimiguullit marluk imminnut aporneranni timmisartortartut marluk filmiliortullu ilaat ajunaarput. Qulimiguullit ajutoornerannut suna peqqutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Napolimi mafiap aamma Camorratut ilisimaneqartut ikiortaat Italiami politiinut sakkutuunillu hundredinnik arlalinnik amerlassusilinnit tigusarineqarput. Mafiap ilaasortaattut naatsorsuutigineqartut 40 missaat tigusarineqarput. Tigusarineqartut ilagaat mafiap naalagaatut ilisimaneqartup erneri marluk. Tigusarineqartut pinngitsaaliillutik akiliisitsisimasutut, sakkunik nioqquteqarsimasutut, kiisalu mafiami ilaasortatut unnerluutigineqarput. Arctic Winter Games International Committee nunallu unammiartortitaqartussat sinniisaat ulluni makkunani Nuummiipput. Illoqarfik unammiffiusussaq taamatullu illoqarfimmi unammiuaarfiusussat illorsuartaat qanoq aammalu sunik unammeqataasunut periarfissaqartitsinersut aallartitanit takusarneqarput. Unammiartortut najugaqarfissaat, nerisaqarfigisartagassaat, minnerunngitsumillu unamminerminni unammiffimmi periarfissaatitaasut suuneri aammalu sunik amigaateqarsinnaaneri pillugit Arctic Winter Games International Committee ullumikkut unamminissamut ullut 361-inngortullu alakkarteripput. Timersortartorpassuit tikittussat sinnerlugit maaniipput, nunatta sinnerlugit maaniipput. Taava ilai filmiliulaartarlutillu allattuillutillu apeqquteqarpat. Taava taamaaseriarlutik soorunami allannguuteqassagutta siunnersuuteqassaguni taakkua ilanngunnissaat pingaaruteqarput. Kisianni aamma uterunik taava timersortartut sungiusaasut assigiinngitsut taakkua nalunaarfigisinnaavaat uani timersussaasi imaakkumaarpusi imatut pisoqarumaarpoq. Taava taakku paasitissat ingerlateqqinnissaat eqqarsaatigalugu aamma. Soorunalimi aamma atorluarlugu inuit ukua ilisimasaqarluartut aamma uagut atorluarsinnaagatsigit. Qanorooq ullumikkut tamaanga killeqarpoq, tassuugu silamut ilimasaarut Minik Jeremiassenimit saqqummiunneqassaaq, qanortoq unnussiorluarisi.